United Sangtam Baptist Lithroti Ashimokong Tochong Mission Center yanglih ko Kiphire Sub Center la dikehba staff si apüm chahnü yudsirüti yang Abüdongba Jisu Khrista amüi salam chomüchire. Tsingrangba-nü bekhyah atsa müwajüchonü yusi akhikya lithroti yang ko müyurüti yang chomüchinyere. Ihsa chakang USBLA Ashimokong nyerepü takuba tsü Sidimi Village Sangtam Baptist lithro la khyünungba lile. Ko hütsüla arüh mükamüsha lithro tharo Shishimi, Sidimi, Sidimi Town, Natsa, Langzang ko Yangsekya arüh lithro tharo yorütaba Ashimokong chechore. Hiba Ashimokong chechoba-i USBLA pohki liyung la lithro azang zangba lile. Tangi arüh yudsi akünyang ko alongpi amülanü hiba Ashimokong tsü khütang longpinü chechonungba khingying yale. Hütsüeko yudsirüti te chechonyüba tsü hiri lithrotinü lithro azang azang thsanyesa ihsa USBLA pohki lithroti lanü delegates tsitharo tsiyore. Khüiba daza lithro aichila hütsütoi müthsanungba-i tangi khütang alongpinü künyangnü ihsa yudsirüti khyüchonungba ying yale. Yudsirüti apümnü dangkhidangnangnü ko lithroti sü süsü mülapehba apümnü müchangro khanglang hiri lithro chechoba lithro tharo ko müdongba Sidimi Sangtam Baptist lithro arüh akünyang ko amüwanung tsü tiranung. Hütsüeko yudsirüti apümnü dangkhidangnangnü ronungba hi chechore. Anyüula hiba bekhyah alaa tsü changshika nyümong anyanya Bible study thümba hiba yangdong la shaja ngala arüh lithro tharo ko yudsirü müyurütinü yutsachehchoba ko külüpchehchoba thsayangba wüsü thsanung kohle, shintharü thsanung kohle, tsuyongba thsanung kohle, hitsükiyong thsanung kohle, khütang alingnü künyangnü inung. Hütsüeko yudsirüti kuthsi mii ronung biba hiba Ashimokong la tsü amüwanung arüh khyang sü jünung ko ihsa sü ngunung hütsüba nü thingkilanü lithroti nyerepü takulanü ronungba arüh lithro tharonü künyangse chechonü yale. Thali nührü te chechonyüba tsü yudsirütinü hiri lithro tharo nengdang khütang dangkhidangnang ying ko adesü khüi müdongnung lithro liro hütsü nengdang sü dangkhidangnangnü yingba ihsa apüm tsüla shirütanung. Ko hütsüba nyümong tsü November mükyüba keh taku sangre hütsüla khyünung. Hütsü chah chingkehba adesü ihsa USBLA staff arüh nyümüyü dashi hütsü nyümong ko hütsü bekhyah zasho thapchi khyünung lile. Hütsüeko yudsirütinü ko lithrotinü müwajünü arüh khyang dangkhidangnang müdhenung ihsa apüm amüwanung ngunung ko adesü dikehrü nyükhi asi müyü dashi züronü USBLA bekhubanung nü thingkilanü hiba Ashimokong chechore. Hütsüeko yudsirüti apümnü Sidimi liyong yudsirüti nengdang lithroti nengdang künyangnü longpinü dangkhidangnang yaba ro Ashimokong la amüwanung khyang nüba hiba yuse khu nührü te chomüchire. Tsingrangba-nü müwajüng.